Nagosogere mwancho morigereria bwairire buyande onsi asogendete kobago ko bwatia emeroberi ya itokorwa kieteme Ndizi TV charagire Chinsa Ikomi chiabono mugoroba sentunde ndeto kumena na sembe asekerenga gyokenekia unatonyera ko bato komanya senchero bwinga kege mari agendete koba gwataka chinka kyabariki baitu bamwana maya bagendete koba kwebusura chingongo rinde banyara koba bako yasangiria siribo elimo asekerenga gyokenekia bunayo manyene kwanyare kobago kwemanya Joshua Auta toko bataranere kurwa ase omunobe manyererio nere abigari nchama agenda tokoba kwene kiabuna chibi chamaneliogi chigenda tokoba chikochera senchera yobokere ngwera nande asege kage tali getambe asekerenga yokomanyi nganyarire koba kagwateka. Okwarigania senchira yobo ikirano nyirabo igona boko nyarako boko yabwatia Amayia gwetera semitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News nabo igo gwetera CNSMO elie website na www.ndizitv.net ilino nyarako kwemanya aya amana yanda mange togenda tokobato kwariganira korwa semesa yaito yama yelitera negoro kwa Josephat Amisi okwarigania tonyarako batoko sangamo naye kuru muchakano goikera omo Amayia Chinsa Ikomi senchira yo bwengo mwancho murigeria nigotoko ya chaka kurwase county ya Kisii ase omuliki omonebe kiama ya ODM Edwin Sifuna nyalekoba gako erena anene ekurate ya matuko 18 ochasomo waziri bobolendi boimeki thurekindi kyanyalekoba kwenekia nyalekoba gokobabeka biara abakagerwa abanyalekoba bakoleta chiburaburu wikira ekerengo banyalekoba bakobwatoka amasasi ase omuyega oyomo nyarete koba wikiranirwa amuno mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati oyiboigo ole omokonyi bwo munyakerogo bwe ekyama ekyogia ODM okwana litiko lero asobagatakati bwo muchi obosongo Sifuna nigo agendere koba gogikeria echinsemo chobolendi asatabire njira nyara koba chikwera libagalia bene gokora obutuki nako mwenekeria obolendi bo isaino mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asatabire ngatali esentunde ntangani omugavana oyoko gosarerwa obogima bwaya seboigo anyara koba kurwa ekurate na kwenekia buna obolendi boisaine banyara koba kwenano uchaso mugavana uyobwe county ya Kisii boigo uyole omokonyi bomunyakerogo bwekiama ya ODM. The ODM party wishes to express serious concern about the life and safety of its national vice chairperson and Kisii governor, His Excellency Simbarati, following repeated violent attacks perpetrated by known persons in broad daylight with what appears to be tacit support and collaboration with elements of the security forces. All these incidents have been reported to the police and widely captured by both mainstream and social media, but we wish to lay them out here for the purposes of record. On 6 January 2023, Honorable Arati was attending the funeral of the father to Paul Okombo IM, the MCA of Wikanga Ward in South Mugirango constituency, when the area MP, Honorable Silvana Susoro, unleashed violence with his goons shooting arrows at mourners in the full glare of the police. Governor Arati, who was the target of this attack, was safely evacuated by his security team. The incident was reported at Nyamarambe police station, and to this date, no one of the known culprits has been brought to book. On the 8th of January 2024, as the governor went about issuing bursary forms in Kembene, in the same ward in South Mugirango, armed men stormed the meeting with gunshots, rending the air. Many people were injured in the resulting stampede. Some, including the governor's security detail, suffered gunshot wounds, and the DCIO here has confirmed to me that that gentleman is still in office. It turned out, in hospital, it turned out that those gunmen were in fact police officers. One of the officers captured firing at the crowd with an AK-47 rifle was identified as one Kevin Lagat. It is now understood that the police in Kisii, under the leadership of the county commander, Mr. Charles Kasese, are now planning a diversionary raid on the governor's residence in the guise of searching for firearms.
We take this opportunity to condemn in the strongest possible terms. Togo sukamo twechinga ki omorobere bokwena na chifomu chechi baseri chiranyara kwa bachigo sira omorobere bwechisemi county ya Kisii ogendrete litiko lero nigo omwemsebwe ward ya Nyamasi Christopher Nsaga anyara kwa bagwesokia bene na koenekeria abamenye be ward ya yebuna obisi ya ine chikobage kubaterana na koenekia buna abaiboli bali bonsi babwate okugania anene gugosirwa kwa bana babachisemi banyara kwa bakwenyorera chifomu echo kwana chingaki anele konyara kwa gagwikira chifomu echo ase ward yaye anene asomo chonya masibi na boigo olia bwensemo ya na boigo ase ensemo ya ikorongo nigo boigo o Christopher anele kwa gakoba enekalia abamenyi abumune serikali ya county ya Kisii nigagendrete motu egosira chisemi ase boigo yanyale kwa kwenekia buna yanyale kwa komenta ekerengo ye chibesa chichiranyale kwa echikona no sechi basari echokura sekerengo kelia gechi milioni 3 wikira chi milioni 5 nonyana boni ganyale ko baga ko bolia abamenyi abo banyara ko bago ichura chifomu echi basari asenchira yobo ikirano asi atebire nga nigo bono babwe barachiko bakwene kingo murobelio yo nyale ko ba okoba asenchira yobo asioko last financial year iko tu aruete 1000 forms ya bantu baka benefit lakini ndio ameenda from mwaka ndio budget ndio ameenda from 3 million to 5 million iko ndio wanda wange bone namba nyingi konyorere basari bagende school kana ndio ndo wateka mojo form echi mojo libuya mokora machia so mosari form na andonye kwa iraji form ibere kana bonyo family o mugakwera moko benefit muirania yamo ekoleki echo iguno tabwate ikawa ndio it was very peaceful exercise was very peaceful kurumambia na nani mnabona tigate manga na makego kuko torero iga itolese wadi ya masibi ikorongo itware kwenda na form and togenda kwenda na form umuroberi ogenderere buya kuruma twachagete pakaga mbale bataranyora form bara munamo 90 lakini ndobwatu umuroberi kera form tware kwenda na form 1 form 2 3 and 4 vocational training ngoja chire na form 1 bali votara ikera form itokubata bya mba kwa moyo kuri gitorenjera bali kwa marieta form jinde jigoja they be given first Moriki oito Juli Kerubo na gato kwa kubati robotioru na twaliganirie asenjero bikirano toranyara kwa gusangamo na esemo nechisesa tochi abono botu ko chinga ki echecho nigo abamenyi kurwase wodi yo Nyamasiba nyare kwa bakogokera na guchingira omorobelio oyo nyare kwa bagokoira na sentunda ende asebate beringo barachikoba bagosirwa se enchere bikirano kwenekia buna bana babo banyare kwa bakokendra amone chisemi chabo chiakira lituko nigo banyara kwa bako mwakira mbiebono umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo mwemsebwe ward eyo Christopher Nsaga asomorobelio oyo gendete koba omukanyaku na boigo korwa asenchira ereyo bwasyoku Dori kanyakawa Nyamasibi ward ngura niyo mugambi to Simbarati ngambi yamano litangani asokolete murobelio yega wechi paseri iyo ngo gosegeto mugambi ngagenderera iga nando murobelio no muya ero segeta abana baitu bagendereje chisemi ekora enseiga entongi aturanyore igona iraneri ngambi yamana senge njoga abana akorera murubiri wako taletera chipasari abana baitu bande skuru mugabano itari biya tigagendere ko tokonya iga egera abana baikiri chisemi go twamwene iri ngambi yamono nekeragendete gokora iga asigira abantu chisemo chos egera bwatane twamwege ni ebuno monto bwate transparency and accountability kegera twamoro asebikora igo ntuntu mwali ganeti ntomo semeti ntomo takeleta Amaya kegera utakira abana baita Amaya egere tosuki obugima bwa abana baito asama tukawoti wota ukoira ne ngambi yamono asaba ishimiwa baito moso mwishimiwa ito Simbarati asogo torengererie engakiyeye okorire gente kia tutanya korora konya toko igwa titi pasel njirgo ika seita akina sobona iga chaikire nande chaikira enjire ngikiranu boigo tinkwebo mwishimiwa ito Onsaga nere bakobwaterana ase account tokoira ngambi yamono tigaba twaro mukio iyo ande banyara gotokonyera abana buna bagendete gotwachi pasel
Chingaki echecho nigo abamenyi aboigo banyarakoba bakomoboria umugabana we county ya Kisii po Simba ratanyarakoba gakorotota emeroberio no bokorerwa botambe bobo chenwa se chinyagitari Amayia county ya Kisii gati abokwene kiabuna chinyagitari chenyarakoba chikwenyorera amariogo se chingaki echibwenete chingaki bono chikene takoba chigosira obokorerwa bochenu se chiwodi naboigo asobwamo Amayia county ya Kisii na aria bakumurwani bataiyo batagotebanga bachirerare onye kurukinya gitari nagendete kurimia bari bakotoneria mariogo nande kare nyagitari nende tokomatenga chinguru kinya samwe tunubongani obwamwete agendere ko bao na kogenderera atotangiro buibi egere togendere komenya nobuya nabo ikona endege nteke marato konye in case munabona chinyagitari na chocho na cyo tigachibwatie ikiagera umuntu akogenda onyorario gondiyo ikiagera ekerara bukubwati buya nababa abandi bari batari kwinyara okorobekana nigo kwanyarakobo wikani wa bene ase abaibori be skuru ya secondary ya Iranda yegotoka me constituency ya Kitutu chache South ase banyarakoba bawikirana ase skuru eyo ase kerenga yokumugania anene okoganyigwa kumworo kya osomwalimu omonene bwe skuru eyo naboigo omokonyi oye kolengana na baibori abo nigo batabira se chintunda chinyinge skuru eyo nyarekoba yakora bobe ise yobuteneneri bwa abalimu abo babere abo banyareko bakwene kibuna machibu anyareko bagakoira na magani kwa muboliro mwaziri bwechisemi Ezekiel Machobu anyareko bakoire getambukiro kya bwango elinde chisemi kinyareko bachikoiranira asenchire bwikiranu ime skuru eyo maga yoko munganya umwalimu yo nabo igo mokonyi oye kurase skuru eyo ya Iranda ndege tanga ni kabisa ndege kwa sere skuru yetu ya St Catherine koruyaga chagete yakorira amangana amaya yatoroseiria abana abaya korutua gachagete gocha buna twikira se ngakie yiga lakini korua so mwalimu oyo asoeta se obogambie myaka 3 kurumaira gaiga skuru yetu teyo gentonge yago korapi umwako yo yakorete bobe mono wetania emyaka yonsipi mwalimu amanene orega igokora kugisembo oraririe skuru yeito no mokonyo ya madam oya bagende gaigatari obwanchani achetega na abana achetega tokonyera yoto bagende esirikali yosi Mr. Machogu twatebire otoruseri omwalimu gaiga na madam bagende edi ndanyore timwana onde bwansi orande no ene polytechnic asenye abana abange gobanya GD- ne GE abo batanyare kana na polytechnic cia serikali egento kende ngeringa abalimu abanyene nigo babwato omogomo otarore kaini asenye principal ataliko nyara kobeka abantu bayamo egento getanga nigekoro kinga balimu abambaliamo chibesenje chikoro kuri media ejichikanire na serikali ngoja tore twabeteli gutwachirwa korende principal nige kobeka muguko aye yagenda na chirocho taliko nyara ko abali mubaye bali baito abana abanyoreta di epaka egechanu orene na yo mwana ko enda tana sukuru ende yose abaibori to chandegete omwana ogoseri kwe sukuru na zinga 50 oseri omwana pakaka omoibori ogochigocha ne mabera gosabachari ebesareta oseri omwalimu oseri omoibori nga ime ya award ya ichuni yegotoka se constituency ya Nyari bari masaba nigo ekiombe kia Minto Foundation ikikibwate oboroso bwaye sense ya Michael ya America anenegochia asabamenyi baria nababwatani bamenyete se omoche omenesota banyarako bagweso kelitukolero nagwikirana se skuru yegi adventisa ya masege yegotoka sense ya ichuni na kwena na obokonyi bwabene gati yabochi mattress nabo igochi sanduku ochiase aborokiwa habo bagendrete amone chisemi sensemo iyo kolengana no boteneri bwekiombe ekyorigo batebire banyareko bakwire getambukire kyo asoko ene kiabuna abana bali konye bakorungu cyase chinga cyabana wikirana ase skuru ekyo li ase skuru eyo lituko ase linde banyareko bagosirwa nabo yokwe kanerwa chibesa ekyo kirache koba chiko baenekeria obomenya bwabo ime ase skuru eyo negetambukiro ikirache koba kwene kiabuna chisemi cyanya
banyareko bachigotingwa ase eskuru eyo ya amasege kia Adventista ngati yechi skuru anene korwa ase constituency nyeri bali masaba abanyareko bakwenekia amachibu amayase amatemu amanene yekerasi ya Ikomi na kabera yenyareko bagakubatukwa anene mwaziri wechisemi Ezekiel Machogu ase skuru eyo yenyareko bagekonyora eminisco ya mwaka oyo ase banyareko bakwenyorera eminisco ya 7.7 kwa rispa usori ingando muraiwe kyombekea Minto Foundation ekyombekera ari Chinsa chia maiko abana ba Gusii barwete iga bachikurigeriga ari Chinsa chia maiko lakini tokoira na inkatu araranga ine togotema tokonya bamya ba Minto nari bakwimuka igoro rero torega iga ase school ya Masego Secondary School tuacha ko ditanga ni gukwana na abana ko ba mentorship career coaching na ndi tuacha gukorora abana bari bare ase Minto scholarship program torere na kibagenderete ndi kibaganeti na bitwa bare tararero na dibaranyigenderere basoma bia togwa kambi mbona sana so mwalimu ase amatokeo maya banyora ku KCS omwako rioeta mwalimu matare na balimu ba Masege Secondary School bia mbona sana ase gasi mwakora na ne mugenderere okore bia mbona siri baga ni takoro Wycliffe na chambui njo moteneri mangana y'ikisemi se kyombekea Minto Foundation nomagere Minto Foundation ni kyombekea abana ba Gusii ba Chinsa chia maiko tokorire wachagenga tosirane ri tupanyane nyere gitokara kana bia igega Masege tokwanya abana 20 bana Ikomi form 1 abana Ikomi bachigoswa form 1 abachigoswa mwaka oyo abana baringe omwaka oyo Ikomi baringe day scholars bagenda kabairana barabona abantu basira tomento mukia baswa boarding erinde banyoro bakonyuranya tubasaba alimu aba Minto kuru Minto Foundation aso tutare school ya Masege Secondary School ngiri bageni batenga mbuya mona so chomna mwachire ga ko to watisira sio kusomia bana baitu ende mbakere mbuya mona turute president madam Rispa ne team aso uja tutare school igasi mo kora igani gasingia na ende ne gasira gara bana baitu basi maeri particularly bali bakurumiki batoko kon uno bono mwakorere igasingia ko mwacha gete bana bali mwareta last year and mwaletera abandi. We want to thank you. No toko yakera omosumari Amayia senjire obwenge Chinsa Ikomi chiabono mogoroba chinga kingo koganeria oburigero bya bwemerobelyo himegeta seni Ndizi TV enseye mone Chinsa isato chiabono botuko ngomera na morenere bali no sera so kumanyaya amana yanda mange togene toko botuko kwaliganeria kurwa semesa ya ito yama ya Joshua Auta ene kenga gochire wetera somoro bimanyerio chinga ki abigari nyanchama boiganyara ko bakwene kebona chibicha amonelio giria gochira senchira yobo ikerondete ngoro kwa Josephat Amisi na koganiro buligelio bya mumero ime ya Ndizi TV.